Nii on, stuudios on meie ühinenud nüüd võitjameeskonna Kuressaare peatreener Jan Vašinski. No Jan, arvestas seda, et esimesel poolajal kaotusseisu jäite 0-1, siis tuleb ju kindlasti rahule jääda tulemusega, tuleb jääda rahule ilmselt ka mängupildiga ja loomulikult eelkõige sellega, et esimesed kolm punkti on võetud sellel hooajal. Esimesed väravad, esimesed punktid, jah, kindlasti oleme sellega rahul ja esimesel poolajal oleme kehvad. Aga viietusruumis meil tegime õiged järeldused, vahetusmängijad hästi tuli sisse ja teine poolaeg, no ma arvan, et me oleme domineerinud võistkond ja domineerisime ja tuli välja kaks head karistuslöögid, terus rohkem oli siis see, mis puudus esimesel poolaeg ja sellega kindlasti oleme rahu. Mis need poolajal need põhilised muudatused olid, kuna tõesti olid teisel poolajal selgelt agressiivsem meeskond? Noh, muutusime esialgne, et meil pressingust oli mõni momentid need puudumised. Siis oli see, et meil kiirustasime rünnaku ehitamisega. Me tahtsime 2-3 puutiga toome terus. Siis oleme rohkem kannatlikult, rohkem täpsuse oli. Ja 10 tsoonis, need, kus me saavutasime esimesel poolajal vähem pallid, siis meil teisel poolajal hakkas toimuma. Ja siis need momentid, kui parandasime, ja need oli terus rohkem ja tuli võit ka. Aitäh veelkord ja palju õnne selle võidu. Jah, aitäh!